Akim, Wilayat Tuic, Sada al-Hukam, Mustasharin wal Wuzara bita al-Wilayat, Ruasa al-Majalis wa A'da al-Majalis, Honorable Bwana Malual Madut, رجال الأمن بمقاماتهم المختلفة، سلاطين، شباب، شابات، جماهير تويج الموحدة، سلام الله عليكم. Awalan, an mit puɔ̈u ba kɔc we nhïïm tɛ̈n, ku kë ba kaŋ lueel, ee muɔ̈th ën cï bɛ̈n ë week min jamahir ke Ŋawel East. Awo muɔ̈th apɛi, ku akääc ke week apɛi. Kën number 2 ba bɛ̈n lueel, aa kɔc ke ke looi nidham kën, barnamij cï looi nadhamu, ku path apɛi, ku ya nhiaar ku thök ke path apɛi de min cï luɔi hadhuru. So, mabruk Said al-Hakim, ku mabruk lajna al-munazam. Lan adë tënë apath, ku bï ya tarikh tënë week, ku tarikh aa week. Ba dhuk thïn thiëm, yen kɛc ɣok tënë aköl, ke wehda. Ku nhiëër kɔc bï kɔc röt nhiaar, ku mɛn bɛ̈t baai yic, käkkä acï Tuic acï muk nhom le 34 sana. Eeŋö lëu bï bɛ̈n jɔ̈ɔ̈r tɛ̈n? Talama ihtifal bita salam, ihtifal mɛt mɛt, en ye looi. Të wa jɔk en yen hata min thiin. So, këpath ë näk la wën, të mun kë cï wun tui lueel tɛ̈n, kë wën lë bï nyaai, ë kɔc kɔ̈k bï kek röt bɛ̈n amac, ke mithal. So, tɛ̈n ɣɛn ke governor kën Awil Sharqiya, aya nhiaar ba rëër kën Tuic yic, ba nhiaar ba rëër kën Gogrial yic, ba nhiaar ba rëër kën Awil yic, ku kën Lic yic, ku kën wilayat wën mujawara. Ë rin ŋö? Because the fellow gain bï lɛ̈ŋ ku waac fi wilaya tök, ka lui ɣok affected. Kɔc atak wäär nuäär cï wël röt dheet kɛm wämääth, governor kon, ku jɔl a chief administrator, aa wël thii jiran. Lakin acuk bä nhiaar buk ke cɔɔl, jɛ këdäŋ në bï kek thɔ̈r, lakin acuk nhiaar buk ke cɔɔl, buk lueel ɣok, kënë bä thoŋku, eeŋö mushkila? So, acï bän bɛ̈n Awil Sharqiya fi Wanyok, ku wun yïk, ku bɛ̈n ke dhuk alɛɛc apɛi, because the wala jam acïn ŋiɛc bɛ̈n piŋ, acuk bɛ̈n lueel ke jam sakit. So, kënë yen ciɛɛŋ, ku yen ciɛɛŋ yen biaak, ku yen kë bï yɛn. Ku yen cï bɔ̈ ɣok bän piŋ, ɣok acï bɛ̈n wäär buk a shuhud të bï Tuic lak kɛ̈ɛ̈k thïn. Aliu tënë ya, aliu barnamij kën jiran kun bën. So, abɔ̈ buk miɛt puɔ̈dun, ku ihtifalat kun, buk bän luöi ihtifal ke week. Na cä min ŋuɔ̈t kɛn piŋ ɣɔn adë, qararat kun acï luɛɛl ëën. Ke nhiak acï thiɔ̈k, ku abuk ke piŋ nhiak. Because qararat ka cï kɔc thiëëc, aya tak en de mac baai. Ku na cɔ acï thiëc wun piny ne lɔɔr ë ŋac këdäŋ bä na kual. Ke yen acï lɛ̈k rin ɛn, ku ca ben lueel ke ca piŋ ke ŋɛk. Lakin kë wïc ba lueel kïn, en tɔ̈ lɔn le raan cie kual wäär. Ku leŋ kë cak lueel wek kä. Ke kënë yen atak yen bï luui. Because a wek acie lueel, ku a wek acie gam, ku bäk lueel ake tɛ̈n le cuk kuany. Lakin kë ŋiɛc apɛi, ë shab Tuic, wala shab Awil Sharqiya, wala shab Bentiu, wala shab Biɛi, wala shab käŋ Junub Sudan. Aya tak, acïn raan fadhi kënë capital. Kën en muhim ku yen ke kɔc fadhi, ruk kɔc ka awïc tanmiya, tanmiya bɛ̈n en ke këdä. Awïc dhël, awïc pïu, awïc panakim, awïc schools, wa aham min de kul, awïc ke bïk a pur ke cam kä. So, aya yɔ̈k, käkkä, ke wo ya akuma, ake wïc focus bitana. Ë pan nɛn ë cï döŋ ciëën apɛi, ku bï yiëk priority in terms of infrastructure. Now, tënë yɛn, aya yök këdun wu piath ku bï thok nhiak. Na cɔk bɛ̈n la tueŋ ke bï la ke process. Ku cä wïc ba ŋic yen ënɔ. Because cie muhim tënë. Wïc ba ŋic raan ë week. Acä gam baŋ man, na cɔk bɛ̈n tënë nɔ, ke këdun ku acä gam ke consultation dun ku result dun. Governor Tem ba leec, hudur karim ba leec, wek abï tɔŋ, ku wek abï rɔm nhial. Shukran.